Maitei mba'éichapa Guido Fleitas che réra ápe ame'ẽjeýma YouTube-pe ikatu hag̃uáicha roipytyvõ ñe'ẽ asápe ha'éva traducción karai ñe'ẽme. Aníke nderesarái emoneĩ che rembiapo, eheja ne ñe'ẽ reve ha avei ehaiséramo ne remimo'ã ehai. Ñañepyrũ. Ñe'ẽasa apo. Ñahendúvo ñe'ẽasa rehe oñeñe'ẽ ñanekangypaitéma, vaicha hasyeterei. Añetehápe hasy ñe'ẽasa apo ndaipórire avave ikatúva ohechauka ñandéve mba'éichapa ikatu ñamoñepyrũ ñe'ẽasa apo. Hetaiterei aporeko oĩ ojejapo hag̃ua ápe ahechaukáta peẽme mba'éichapa amba'apo. Ñepyrũrãite aipota peikũmby porã karaiñe'ẽ rehe ymaiterei guivéma oñemba'apo ha upévare omono'õ hetaiterei ñe'ẽ. Ñambojojáramo guarani ñe'ẽ rehe vaicha ndaikatumo'ãi ñambojere opaite mba'e ja'eséva karaiñe'ẽgui guaraníme. Kóva ko mba'e ha'éta apañuãi tuichavéva jaguerekóramo ñane akãme. Ha'esemínte ndaha'eiha upéicha. Guarani heta ñe'ẽ avei oguereko, upévare ja'esemíva guaraníme ikatueténte ja'e ha ja'e porãta avei. Ñamba'apo ñepyrũme ñe'ẽasa rehe ijetu'u'imíta, upévare aipota peguereko py'aguapy ha pejapopaite ha'éva guive peẽme. Ñe'ẽasa aporã katuete ñamono'õva'erã ñe'ẽita, manejar gran número de palabras tanto en español como en guaraní. Upévare avei ahechaukáta peẽme opaite ñe'ẽ aikuaa ha aiporúva ajapo hag̃ua ñe'ẽasa iporãva rehegua, ojejapokuaáva, omombe'upaitéva. Techapyrã, ejemplos. El señor Newman posee una cantidad excesiva de bienes, por eso jamás se preocupa por complejidades de la cruel vida. Upéicharamo apañuãi tuichavéva ha'e hína karai ñe'ẽ. Mba'ére ha'e apañuãi tuichavéva? Ñaimo'ãre karai ñe'ẽgui ndaikatumo'ãiha ñambojere guaraníme ha upéva ndaha'éi upéicha. Upévare ko'ápe ahechaukase peẽme mba'eichaitépa che amba'apo ñe'ẽasa rehe. Upéicharamo che ajapóva ha'e amoñe'ẽ haipy ha añakãngeta mba'éicha kóva ikatu ha'e ko ko'ápe he'íva avei ambue ñe'ẽme. Mba'e upéva he'ise? Ko'ápe he'íva avei che amombe'ujeýta aiporúpe ambue ñe'ẽ ndahasyietereíva. Ápe jaguereko heta ñe'ẽ ikatúva ja'e ndaikatumo'ãiha jambojere guaraníme ha upévare aipota peñangareko. Upéicharamo ápe he'i ñepyrũrãitépe jahecháta mba'eichagua ñe'ẽ ja'e ndaikatuiha ñambojere guaraníme ha vaicha chéve hasýta ñañangetáramo ko'ãvare, posee, cantidad, excesiva, jamás, complejidades, cruel. Ko'ág̃a jahekáta ñe'ẽ he'isejojáva. Jahekáta mba'éichapa ikatu ja'e ambue ñe'ẽme posee, cantidad, excesiva, jamás, complejidad, cruel. Ko'ã techapyrã rupive ehechakuaa peteĩ ñe'ẽ karaiñe'ẽmegua oguerekoha hetaiterei he'isejojáva. Upévare iporã eikuaapa térã eikuaamimi eheka hag̃ua ñe'ẽryrúpe. Katuete peteĩ ñe'ẽ he'isejojáva ã ñe'ẽ rehegua ejuhúta guarani ñe'ẽryrúpe. Mba'épa he'ise ñandéve kóva ko haipyvo? Upéicharamo, che aguereko ápe ñe'ẽ cruel, ajépa, ha che aháta añani, añepysangapa, aheka karaiñe'ẽme cruel, ha ikatukuaánte hína cruel ndaguerekomo'ãi, ndajuhumo'ãi ñe'ẽryrúpe upeichaite. Katu ápe aguerekove opa ñe'ẽ, ndajuhúiramo cruel ajeporekáta feroz rehe, ndajuhúiramo feroz, brutal, ha péva ndajuhúiramo salvaje, ha péva ndajuhúiramo sanguinario, ha péicha aháta heseve hína ajuhu peve he'iséva. Upévare iporã jaikuaa ñamboja'o hína ko'ã ñe'ẽ térã ñahakã'o'imbaite ikatu hag̃uáicha jaikuaa mba'e ñe'ẽpa jaipurúta ndajajuhúiramo péva pe ñe'ẽ. Ko'ág̃a jahecháta mba'éichapa ja'éta guaraníme ã ñe'ẽ oĩva karaiñe'ẽme. Nde ejuhúramo ohovéva oho porãvéva hese, ikatúta nde ejapo avei che ápe ahechaukánte peẽme techapyrã mba'éichapa che amba'apo. Ha peẽ pehecháramo peguerekoha ambue aporeko pejapo hag̃ua ñe'ẽasa iporãnte avei. Mba'e imomba'éva Ojejapóramo hína ñe'ẽasa ha'e te'i pe karaiñe'ẽme he'íva. Guarani ñe'ẽme he'iva'erã pe karaiñe'ẽme he'íva. Upéicharamo posee che amoĩ chupe guereko oguereko cantidad heta excesiva hetaiterei jamás araka'eve complejidad jetu'u cruel añareko. Ikatukuaa ko'ã ndaha'éi oho oho porãitéva hese hína katu péicha ajuhu ñe'ẽryrúpe. Upévare amoĩ péva pe ñe'ẽ. Ambue mba'e neipytyvõtava ejapokuaa hag̃ua ñe'ẽasa ha'e ehai jey eiporúpe ñe'ẽ ojekuaavéva. Aníke nde resarái he'iva'erãha hai'ypýpe he'íva avei. Upéicharamo, ápe jaguereko hai ypy ajépa, texto original ñambohéra kóva, ha he'i, El señor Newman posee una cantidad excesiva de bienes, por eso jamás se preocupa por complejidades de la cruel vida. Ha ambohasaséramo aiporúvo ambue ñe'ẽ karaiñe'ẽmegua avei opyta péicha. El señor Newman tiene muchísimas cosas materiales, por eso no se preocupa por los problemas que presenta la vida. Ko'ág̃a jahechakuaa ojehaiha karaiñe'ẽ ikatúva oñeikũmby pya'e ha porãve, upévare ndahasyvéima oñemboguarani ko haipyvo. Guaraníme opyta péicha. Upéicharamo karaiñe'ẽgui guaraníme péicha che ambohasa jepa ha opyta péicha. Karai Newman ivirukuatia hetaitereíre noñandúi apañuãi tekove oguerekóva. Jahecháta mba'éichapa opyta haipy. Ha ápe amoĩ haipy mbohapyvéva oñondive ikatu hag̃uáicha pembojoja ajépa ha ápe amoĩ chupe karai ñe'ẽ ñanemondýiva mba'e hína kóva he'ise pe hetave jey ningo pe ojehaívo karai ñe'ẽme ñanemondýi ndajaikuaáire mba'épa añetehápe he'ise opaite ñe'ẽ karai ñe'ẽ pegua. Upévare che ahai jey yvýpe jaiporúvo ambue ñe'ẽ ha ápe he'i hína ápe he'ívante avei, ápe oiporúnte ñe'ẽ ndahasýiva ha ápe oiporu ñe'ẽ hasymievéva. Ha upe rire guaraníme opyta péicha. Karai Newman ivirukuatia hetaitereíre noñandúi apañuãi tekove oguerekóva. Avei ápe ajapo ambohysýi ajépa ñe'ẽndy glosario he'ise péva karaiñe'ẽme. Péva hína jaikuaa hag̃ua mba'e mba'épa ñe'ẽ ikatúva ndereikuaái ha upéicharamo ápe eikũmby porãve hag̃ua amoĩ ñe'ẽasa ha'e traducción, aporeko, técnica, método, peikũmby, ustedes entienden, para que entiendan, para que comprendan, karaiñe'ẽ, que es castellano de Castilla, ñambojerévo, al traducir, apañuãi, dificultad o problema, ijetu'u'imíta, será difícil, complicado, aporã, para la confección, el proceso, es como para hacer el trabajo, para hacer la tarea. He'isejojáva, que es sinónimo, eikuaamimi es saber algo, saber un poco, saber alguito de cada uno. Ñe'ẽryrúpe, que es en el diccionario literalmente, ambue, otro, otra. Hai'ypýpe, texto original, Oñemboguarani, que también es una forma de decir traducir, traducido, que sería se traduce al guaraní. Ñe'ẽveve, que se utiliza como correo electrónico. Emoneĩ che rembiapo, dar me gusta. Eheja ne remimo'ã, ehai ne remimo'ã, dejar comentario. Ã mbohapy ñe'ẽ hína che aipuru añepyrũvo ko tembiapo. Ñe'ẽveve, correo, emoneĩ che rembiapo, dar me gusta, eheja ne remimo'ã o ehai ne remimo'ã, dejar comentario. Ambue mba'e ha'eséva ndéve rehecháva che rembiapo ha'e, ñe'ẽasa ndahasýi jajapo. Ñe'ẽasa guaraníme ikatueténte opa tapicha oñeha'ãva ojapo. Katu aipotánte rehecha che rembiapo, reñakãngeta hese ha rejapo apomeme, práctica, ikatu hag̃uáicha opa mba'e rejaposéva rejapo. Upévare che aime ko'ápe roipytyvõ hag̃ua. Aguyje.